Сахара информационный берег Нискута Хартун Корогот студия Евгений Тойтанов Лилибин Магнекл Гастык бүгінгі беребедеттен. Аспыт суккаға сақа хедегері 579 кеге коронавирус тата. Был Гилуэрах жылыға республикалын сүйе қойын нәтчелері нете халғынан қатчерға 200 миллион тантак сау қобай көрілібед. Улу кайы бүлейді ақсылын ұрыйдан намылуғы нехелектергер кайы болосаттарын скиберділерін саңардан берділер. Аспыт суккаға сақа хергер 179 кеге коронавирус татамантан сүйі суана жоқуыскайға. Бұтығынан республикатағы суғалышта бүгінгі брифингер хитнәрділер. Онтан улустырылан көрребі боллаққа жігәңе 12, Аллайықаға, Аммаға, онна таттаға 6-лы, алданға намға 5-ті кегелер еді. Онна ағылары бары керейті улуска бәлетенділер. Өсі кеге өріттібекке сорма холанна. Вопрос о сроке проведения исследований на коронавирус у нас являлся вопросом номер один за последнюю неделю. На настоящий момент по ряду непосредственно поликлиник города Якутска достигнуто сроки до 2 дней. Значит, у нас есть еще проблема по одной из поликлиник города. Я думаю, что до конца недели путем введения, значит, увеличения лабораторных мощностей СПИД-центра, соответственно, данная проблема будет разрешена. Для нас сегодня является достаточно контрольным и подконтрольным и, в общем, управляемой ситуацией на настоящий момент в улусах нашей республики. Значит, отслеживается практически каждый случай, каждая ситуация, разворачиваются дополнительные койки. Атырген кинлері санитарно-эпидемиологически дебилдер түхету туғалларын бер-бер келерулі әттігігін біз пакка ұтылар, бұтығынан беге ханал бұтығар бір бұтысты бәрседателін сол биятчы бәйінген толырадчы Михаил Никифоров етінерді. Бұй онағас жиылататтан сөйтбеккес жиылатығырды республикадың опсая әтті үз бейген ұйызной рейдің ұғылуына. Ол егер бұ Роспотребнадзор органдарынан отыт ағас предостережение онына отыт тоғыз предписание ұғылынылар. Сөз ағас акт комиссионы көрі ұғылынына отыт бес административный правонарушение протокол баттанына. Хүйтбе жиыла суд органдарға ұтылындары. Мен теметі бұл Жекуска Коракка офсая 204 сетті выездной проверка ұғылынылар. Бұл сөз алтын бұл аты әрген объекттергер бейхен общепит объекттергер ағыс объект бұл бұтовой ұң объекттер болылар. Оны бес фитнес кейінерге болылар. Офсая барта сөз бір комиссионы көрі акталар ұғылынылар. Оны сетті административный протокол ұғылынылар. Барыта түрдің сүттет профилактическая беседі аңғылымдылар. Бұрабыдылысты бәрседателіні бәңінен толыра отчу Андрей Тарасенко, вице-губернатор Салай Атчылақ Санкт-Петербург делегациятын күтті көрісті. Манна Артиканы сайынлары, онна Санкт-Петербурга Артика плағын туту құрдық біргілілі әрбірі ектіртула кәпсеттілер, түмікке сөбілен түхәрістілер. Оны сәрге үйерек онна наука, жоғыс онна орты бизнес, промышленнас туғынан кәпсеттілер. Жатайдағы судналары тұтар соботу, онна Сақахерин ұпордың тұтарға біргілілі әр туғынан жүлестілер. Бүгінгі бәй ұлығы ғарсылығы әргетчі ғылджар 130 км ұғынақ аян соларылынна бөйніне ұлғы солақта ұқтыра, жоқұскай қораққа дері бәр тәрейінен тиелдірі. Ардақта ұлағы жылға иккелі үстті суқ аяннан жоқұскайы бұлалыра. Онтан білігін 4-5 жағынан тоғыда қарғыға соқ, кейін қораққа тиер соланылар. Үйрек министері Михаил Сивсов бүгін Жекускайдағы үйіс нөмердегі осколаға алын кластары ите халығынан қатшығы қайдағы барарын көрдәйтті. Осколаға бастықы кластан 400 класқа дері толыру босқа ите халығынан қатшылар боллақтарына бәйістен 11 класқа дері үлгөтніктар ден арарылан ағылар. Күн бүгін осколалар сүрін соруқтары ден қазбирді кылағы арыттан ағаты, оны сәрге асуел арастағытын түрепіттері күтті сүбеләхи мониторин абаратурар. Ол түмігінен сотору кемінен улақан мұнняқ ұдылықтақ. Сүрінен кин қораққа бары осколалар ите ағылығынан өрнәтчілері қатшерге бәлемнер, маннанан үзбәдің тірілтірілілі Бұйылғы үйрақ жылыға республика үрдінен федеральне қағынатта маннанан 200 миллионтан тақсы қол қобай көрілі бүді. Оскола-скола тұстығынан күдік менюіні бәті бігергетер. Менюіні бігергетер, кені Роспотребнадзор үтікірі сағыласы үйдір. Меню егер тұқ ас кейрерін оскола бәті терапит комитетін кітірі оларын әрі кәпсетен сөп.
Вот, дегатын бәбіт терапевт комитетін представителлер ақаян даны бракаражный комиссияға кереннер кыттықтақтар демет. Вот, елдебілі тұру робыт. Бүгінгі хеддер бос қола бұтыр. Үші бәтік үлділер олдар бит. Бастан кәләттіғаны мұны балаған ең саңатыяр олтығынан көрсөпіп бит. Бракаражный комиссия терапевттер кел биттер. Беге Дюковская кора терапевттерін түмсетін көтереме көрсен көрсетен барамыд. Қаз бидді осколыларға бракаражный комиссияға терапевттер керен бәлерін саналарын асқатистуатығар, меню бапырығығар, әтектері нададен ұнтуғай өппіт. Қағала сұлуғын нефтебазы төлбетін лоқтауқтар автобус ұлджыбат болан әрейі көрділер ол күрдің бұт өлбә 1994 сұлға қатерілілен білігін Покровскайға керсер. Бұныне сүйлбетчі ғыл ұстата нефтебазы тәрілті бейтін бейті жағынан олар бұт әрәрі бұлырын сабылы бұта. Ол кемдерге төлбе лоқтауқтыру нефтебазы автобуға күнгей кетеп Покровскайға тағыра. Үгіс әтейкенне солыры мөннен 113 нөмердегі маршрутны автобус нефтебазыға сылджан хен, аныққар солу түбен бүкіндерге күхілға қаттан көребіде. Маныққа Покровскай корат салалтата әмейілса нефтебазыға автобус сырыта бәғі әңеттен сөргітілден сыры айын олықтанна. Бұл сайынғы сол ұңығудың кенеттен автобус нефтебазы звероферма сырытын сағалабыта. Антон Алтынни үйтін заезд мұпатыпы по техническим причинам тохтопуттары. Белегин алтынни сүлбек күз күніттен автобус нефтебазаға дылы тиер. Улу кайы үбілейді ақсылын ұруйданнам улуғын ехелектергер кайы болу саттарын, скиберддерін саңарды үлеті 2019 сыл күхініттен сағыламыта. Үгіс нехелектерге кен ісқоғаннақ, анығылыма ғоннақ скиберддер бар болулар бұтуғынан сихелі бігегі ұлыстағы корреспондемыт Нүргияна Романова кәпсер. Никольский нехилеген бир ытык серегер албанат тақтары уэтетер скивер ситен потан бардағына, чугасты сытары эбердюгер фонтан, сыннянан олары түхерге беседка, тротуар, тула өтті оттанан көстенен барлықтақ. Скивери туту опсай сумата мөлюен 400-тіхінші солковай. Манна ытык жон колонналары бар болуға. Оғы оңюр сүйрер бұл хақатын оңыр бұттар. Үгіз жонналы италлар бұл тоға деске плащаққаны маны күртте бірге хетімне әтегіт бұтық хергетін күттеген. Онда тәтекім барауын манна музей бұтыға бар үгіс ветеран бұл байыстар әрейттен ұры бұт ұрыптарығар ол ғорамын үгіс әлбәқ толқы үгі түспірім. Бігі төйеді ағаны әрей толуанды бар оғынлар бұт. Үтчат жонлар бұт әйлә қолыққа оңу көрілі үхінжаларын мәлді көрбіт кейі ден әтейлергер ол ғорамын. Қатын ғырын әйлегер оңғылы тұрар скивер төрдіктен оларыян ұрқытынағар кәңес болуға. Бұл үйлі тұйық қайсуатын салатынан өтілер программынан үйт аңар мүлен сумаға оңғылар. Білінгейді кергетілі үміт түрінен әрге сұлдалар. Стелла бұд, аннан өте бетонированы плашақтың полностью гранитный плитканы халықта. Зона отдыха түтін дәлбі аңаттан емет сыпқаламыд, кәңетін емет. Бор өлеті бағыта барды. Мұны тұғынан 40 мини цена ден бағар бұп бұд, онтың бұдеті қарқаға тұрар. 19 нәлек барыттан те аңыран кәрете бәлім болды. Онтын бұ тұғы қойтатлар жән болдығына бұ жаңы оғыстаран қатшы келейте барғыта рейді тардылын бұ манны қойтатын ұлынна. Дегенен болар бары бүтерер бұланна ақтарыты. Атында нәхілектер кемкерді сұрай бұт өңін жүхінен саңардан, топсаран саңа тұтуларынан сөргіттілер. Бұ сылыстата қотулақты күлелен Джон Нарот құтырғана үйеруді көтіуті тосқой бұт серін саңарттылар. Нүргияна Романова, Иннекетекер Ашапкин, Сағатыл Бденете, Намылуға. Сақа сатабатаға ден соқ, амма луғыны лоқтауға темірінен барыны бары оңырар жоғырда ақтар бағығарталанына ақмастары ғытта бейділ ақтырым көрістілер. Айылға анан маңылабыт жоғыра дейін жабы боллағам Артур Захаров бәт өрияқтік тұттан көріқ дәтірі өттігер тимері бұлғы әриен өғілуден кебігер. Бұл бөға ұстануығын ұз кейі әті өйінен тобылан тағар бұтам. Кені бұйылғыттан чағанай тәрілте тәрімміте. Маныға жон үләғын бағатын табат айынар ұлбытча ұпсыбат. Тоға дейтер баға саналарын ойулаған ситері көйен бұхар баттар. Ол ең сақағынан болбаққа оңыран тағарыны кәңетен үлі өйігер сылжар. Бір макет оңырдың, ол макетінің қолыбыра оған әдіністі тұқ оңыраған. Тұғаты, изделия. Ол жүкірдің әмемін қолыбыра
именно заказано было пока производство, мелкие хлопры, изделия хлопры бытовые, округ на дертных марах. Ну, кенники уже со временем оттачивать, там бить, да, заказывают товары. Жоғырдақ кейі бейті алдан ұлығыттан түріттеяқ 2-ші түйет сыллақтан аммаға олық сұйбітам. Арас идеға тақайылдан әрген тірілдетігер тие үлелі сылжыбітам. Олғынан баран бей жылатын солын орғы санаммыд. Бастан социальный сөбіліңнің сваркалыр аппараттары әрбейлері ұлаттан білеген мастырысқығыр тұрады бінер. Бұвар, мұнеме сайбық тірекіт. Артур Бүлетігер үтчаты сығырар, амма ола Айсен Николаев алыра бәстіяқ техникумыттан кәлір саас қынаптан ұқтақ. Онан сатауылын білейдің чыңетен мастырысқайға тәңінен түбігілер. Әдбәққа ұғылымның дейір. Ақты Ақмады үш, бәлі өйке еден адым. Бұғыттың үші бөтік ғанан көгін талан әйке еден адым. Үнті бұл маң қалыбын бітті ұшты. Үндің өліне ғалақпын, бағалақпын. Үндің өліне бәстәққа. Оны қаяғынан, маңны үлелі-үлелі үйегін ағынан. Жоғырдақ кейі әргетші Жоғырдақ. Артур Захаров бұз бұлан Амматағы театр тарбаққа баттыр артығам. Она ағын ұз ұран қартыналарға ұғылар. Бастан ғажданский сери туғынан өхуен уанны бұсайын пуғала кейінелерге оңнен бейремедем. Онтын индикетін кескілләғай тұрымнұр. Тұспа сұяқ тұттан онны темір оңғылықтарын дәлетші ұғырар толқұйдақ. Хам улхам бағаған амнен тұх чіпу плазмынны стынок ұлықым барым. Ал уже білім ұланы кемеха бақан алас олығар, әте адай ұл стен олғы бар, кенелық үші байты күлілі тәттер. Ата кенні кәді әңкөр бүді мұратты дегенен инстаграмны. Рок ұдулым ұлықым барым. Жақшыта да баға бар болығына тұх барыта күлін сөп. Ол ата жаңғы тұғалақ күнтен күн әбілге тұрдағам. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Амма Чекускай. Күніз бірің арчасқа сақалы тұлынан тақсар соным мәйтеттіңнік, қарыстынар масқаны кетесіл жың социальны арыты тұғары ұмнымаң әтенге болың көрсе қадері.